Mae'r beirniadu unigol wedi dod I ben yma yn y de gyda yr adran B, y Merlod Cymreig, i'r ebolesu a'r adfeirch sydd yn rhannu dosbarth a'r heini yn ddyflwydd ddod. Ag Gareth Price, fel ni'n gweld ar y llaw dde yn yr het ddi yn edrych o gwmpas yn beirniadu. Mae hynny'r timeless gyda fe ar hyn o bryd, ar y breg, gyda Richard Miller yn ei dangos, a mae gyda ni Wester Alessia yn yr ail safle gyda Steph Mansfield. Y ddau wedi ennill dosbarth yn barod bore yma, felly'n mawr obeithio fydden nhw yn gallu ennill eto. Ar hyn o bryd, mae Richard sy'n ei chael, felly mae'n 2-1 I Richard ar hyn o bryd. O bosib. Ac wyt ti'n gweld nhw yn gweithio I syfuned ola, yn edrych ar y beirniad, yn edrych le mae Gareth. Odyn. Ac yn cadw'r cysylltiad y sylw. Ie, mae'n bwysig, achos dwi ddim drosodd nes bod yr hat off. Felly mae fe'n holl bwysig cadw dangos y ceffyl trwy gydol y dosbarth. Achos chi byth yn gwybod pan fydd y beirniad yn rhoi cipolwg fach dros y linell ac yn gweld rhywbeth i'w blesio neu ddim. Mae'r llais bach yn meddwl Richard siod. Hatband. O, siwr fod. A mae Steph yn meddwl, drychwch arno I fi. Ie. Mae'n rili bert. Ond na beth sy'n ychwanegu at y cynnwr pan ti'n dod I ddiwedd dosbarth yn cael ei feirniadu? Ie, fi'n credu. Fi'n casau y bit hyn. Be, nawr neu pan ti'n cystadlu? Pan fi'n cystadlu. Ddim o'r thwylio, ond pan fi'n cystadlu. Achos fi'n meddwl, mae fe'n hwylus wneud yr rhan, a fi'n joio hwnna, ond wedyn mae'r aros a meddwl, chi'n wneud digon. Mae hwnna'n boenus. Yn arbennig os ti ar y brig, achos ti'n eisiau colli hwnna. Heb os. Mae fe yn ofnadw. Fi'n licio, os fi'n marchwgaeth, fi'n croesi mhysedd a fi'n rhoi'n llaw dde I gwato bod fi'n croesi mhysedd o dan y mwng. So chi ond yn gallu gweld gwyneb Beth ar hyn o bryd. Mae'n llawn angerdd, mae'n meddwl pob peth mae'n gweud. A mae hwnna pan mae'n mynd lawr y linell hefyd, mae yna newidiadau yn gallu digwydd fan hyn. A mae hwnna wedyn I ffordd arall mewn ffordd. Ie, odi, mae pawb fi'n credu nes lawr yn gobeithio bod nhw'n mynd lan. Sneb moyn mynd lawr, sy'n mas lle chi. Sneb moyn mynd lawr. Ti'n credu fydd Richard yn aros? Sa'n gwybod. Nag e fi sy'n cael y gweud y bore yma, ond fydd e'n sicr yn gobeithio fydd e. Felly un symudiad ola yw hwn ti'n meddwl I sicrhau bod e'n neud penderfyniad? Bod e'n hapus, ie. Achos mae symud yn bwysig, a nath Gareth Price actually weid bod y symud yn bwysig. Wel, I ni o fewn I liadau o ddarganfod pwy fydd yn mynd ar wobr gynta. Yn yr adran y Welsh Ponies yn y canol y tîm gylch. Mae'n cystadlu drwy'r I fod o deg. Mae'r beirniadu unigol wedi dod I ben yn y de yn rhan isa y prif gylch gyda'r adran yr ebolesu, yr adfeirch dyflwydd ddod. Na chi'r dosbarth yn yr adran B, y Merlod Cymreig. Gareth Price wedi danfon nhw mas unwaith eto I wneud yn siŵr bod I benderfyniad terfynol yn I blesio. Ar hyn o bryd mae heniarth timeless a Richard Miller yn dangos. A wy'n gwybod Beth, maen nhw moyn yr het I ddiosg. Odyn, maen nhw. Maen nhw moyn aros llewen o blaen a maen nhw moyn yr hat I ddod off. A fi'n credu mae fe wedi penderfynu bod e'n mynd I gadw y 3 cyntaf fel o'n nhw, sef heniarth timeless yn y lle cyntaf a Wester Alessia yn yr ail safle a wedyn Fairywood Valentina yn y drydydd. A wy'n gwybod pan ti'n cystadlu, ti wedi defnyddio'r gair casau, ti'n casau'r darn yma. Fi yn casau'r darn yma, achos wrth aros I wybod fel maen nhw'n mynd I benderfynu. Yn enwedig pan chi ar y brig, fi'n croesi mysedd, fi'n trio cwato hynna. Felly
Ie, mae fe'n amser poenus ar gyfer pwy bynnag sy'n sefyll ar y brig, a yn amser poenus ag hefyd amser gobeithiol i pwy bynnag sy'n ail. Odi. Gareth, wyt ti'n mynd i ddiosg yr het? A mae yna lais bach yn meddwl Richard ti cefn fe siwr o fod yn gweud. Diosg yr het, diosg yr het. Go gloi. A mae Steff yn meddwl, ddim cweith to. A fel i ni'n gwybod mae yna newidiadau'n gallu digwydd ar wylod yr hes. Ydy, mae'n bwysig, mae'n bwysig o ran y cystadleuwyr fi'n credu bod nhw'n teimlo bod e wedi rhoi pob amser iddyn nhw hefyd a wedi pendroni hyd at y gwaelod mewn ffordd ble ddyle pobl fod. Pawb moyn gwybod bod nhw wedi cael chwarae teg. A ti'n sôn bod Gareth Price yn hoff o'r asgwrn fflat. Asgwrn fflat o ansawdd uchel. A'r patrwm Cymreig yn sicr yn y pen. Ia. A mae'r het i ffwrdd. Felly Richard Miller sy'n ei chael gyda heniarth Timeless gan Tŵr Welhwsen allan o heniarth Tingaling. A Steff Mansfield yn aros yn ail gyda West Eboles. A dyma fi. A dyma fi gyda Richard Miller, unwaith yn rhagor. Yet another win this morning in the Section B. Good to meet you again. It's fantastic morning. Yeah, it's good. It's like deja vu. What is it? Now, yourself and me, your partner Marion, do breed the Section Bs and have for years. What is it about the Section Bs that makes you love them so much? Oh, big question to ask after getting up at 2 o'clock this morning. They're just so versatile, and they're good for kids to ride, drive, and they're fun, and they should be fun. People think the Section Bs can be a bit boring and a bit serious, but believe me, she's not. She's all fun. So we just enjoy them. Yeah, you got. She was second last year. She's come back this year to win. Good luck in the Young Stock Championship, and we'll see you a little bit later on. Thank you very much. Diolch yn fawr, diolch. Felly, congratulations to you all.